кейде мұң айтқан бұл өмірге еш өкпем жоқ кейде жылатқан бұл өмірге есептен көп сен неге құлаттың менің сөз үйде болмаса бір түрлі есіме жазайын Илья жаңын, не қатса деп. Мен сіздерді сағандым. Тимош, Матушлер не қатыр? Олардан сағандым. Эй, жоқ қыз бірдей қа? О? О, кім оқ тұр деп есім есті? Сүреген жоқ, бар сәлігі бар, о? Ай, бұл адам болмайды, о. Бақ-қа-қа, хей, бақ-қа-қа, оу, бақ-қа-қа.